Абон дзурӕм ахуырады къабазы рӕзты фарстатыл. Сӕ иу ӕнӕмӕнг ахсджиаг ахуырады ӕууӕлтӕ чи ӕргом кӕны, зонындзинӕдтӕ чи парахат кӕны, уыдоны уавӕр, къабазы кусджытӕ ӕмӕ уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Уый тыххӕй ныртӕккӕ ӕрдзурдзыстӕм нӕ абоны уазӕгимӕ, республикон физикон-математикон лицей-интернаты ахуыргӕнӕг Дзобелаты Венерӕимӕ. Дӕ изӕр хорз, Венера. Мӕн ӕрдӕбон сӕрмӕгмӕ кастыстӕм, уым равдыстам дӕрддзӕф районты скъолатӕ цы уавӕры сты, уый. Ерӕй куыд зонын, сымахмӕ дӕр уӕ лицейы ис уавӕртӕ, цӕмӕй дӕрддзӕф районтӕй сывӕллӕттӕн фадӕттӕ уа. Ёй тыххӕй ма нын радзур. Махӕн нӕ лицейы мӕнӕ ацы аз байгом кодтой эксперименталон математикон кълас ӕмӕ уыцы къласмӕ ӕмбырд кодтой сывӕллӕттӕ ӕнӕхъӕн Ирыстонӕй дӕр. Зӕрдӕргъӕвд сывӕллӕттӕ, уыдон, зӕгъӕм, Мӕздӕгӕй, Елхотӕй, Алагирӕй, Дигорайӕ, алы районтӕй дӕр нӕм сты. Уыдонӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уавӕртӕ скӕнын хъуыди. Уавӕртӕ та сын скодтой, мӕнӕ хуыздӕр куыд нӕ вӕййы, афтӕ. Ам стыр бавӕрӕн бахаста нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уыдонӕн алы уавӕр дӕр ис, ис сын ӕмдзӕрӕн, уым вӕййынц Ӕнӕуый та сӕ цыдӕриддӕр хъӕуы, уымӕй ӕвзонг сты. Уым дӕр та сын баххуыс кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, республикӕйы сӕргълӕууӕг. Алкӕмӕ дӕр дзы ис персоналон ноутбукы онг. Уыдонӕн сӕ бон у ӕнӕхъӕн бон уым сты, ӕхсӕв дӕр уым вӕййынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Алы уавӕртӕ дӕр сын ис. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕрмӕстдӕр сӕ хъӕуы архайын, кусын, ахуыр кӕнын. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ныстуаны куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ фылдӕр хъӕуы бӕлвырд наукӕтӕ дӕр парахат кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ сымах стут уӕлдай ахсджиаг математикӕйы наукӕ. Куыд ӕй парахат кӕнут? Махӕн нӕ хӕс у ахӕм, ӕмӕ хъуамӕ бахӕссӕм нӕ бавӕрӕн суинаг инженерон кадртӕ нӕ республикӕйы цӕмӕй рӕзой, уый тыххӕй. Махмӕ сывӕллӕттӕ дыууӕ боны дыууӕ хайыл дих кӕнынӕн. Райсомӕй аст сахаты мӕрдӕгӕй ахуыр кӕнынц иу сахатмӕ, уӕд сӕм вӕййы мӕнӕ предметтӕ. Уый фӕстӕ та бахӕрынц, баулӕфынц ӕмӕ дыууӕ сахатыл райдайы дыккаг хай. Ам сывӕллӕттӕн ис уым дӕр алы уавӕртӕ. Мӕнӕ уыцы бӕлвырд предметтӕ чи сты, уыдонӕй сӕ ахуыр кӕнынц нӕхи скъолайы ахуыргӕнджытӕ дӕр, стӕй ма Дзӕуджыхъӕуы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ахуыргӕнджытӕ, уыдон дӕр нӕм цӕуынц ӕмӕ уыдон семӕ кусынц. Уымӕй уӕлдай ма уыдонӕн сӕ бон у цӕуын, мӕнӕ нӕ фарсмӕ байгом и кванториум, мӕ уыцы кванториуммӕ цӕуынц уыцы къласы, ӕвдӕм къласы нӕ, нӕ радзырдтон, куыд хабар афтӕ у ӕмӕ алы районы дӕр кусы кружоктӕ уыцы зӕрдӕргъӕвд сывӕллӕттимӕ цыппӕрӕм ӕхсӕзӕм кълӕсты. Мӕ асӕста фыццаг хатт махмӕ байгом и уыцы кълас. Ир уыдонӕн сӕ бон у цӕуын у уыцы кванториуммӕ мӕ цӕуынц робототехникӕмӕ. Ноджыдӕр уыдон шахмӕттӕй дӕр сӕ ахуыр кӕнынц хъазын, ноджыдӕр ма сын уый канд бӕлвырд наукӕтӕ нӕ, фӕлӕ ма уыдоны те. Ноджыдӕр ма сын бӕлвырддӕр сӕ ахуыр кӕнынц англисаг ӕвзагыл. Ахӕм нӕуӕй та сӕ бон цӕуын у спортивон залмӕ дӕр, спортивон фӕзмӕ дӕр. Алы уавӕртӕ дӕр сын ис, ницӕмӕй ницы хъуаг сты. Ӕрбамбӕрстон уӕлӕмхасӕн ахуыртӕ ис, математикӕ дӕр бӕлвырдгонд у, физикӕ та? Физикӕ дӕр афтӕ. Физикӕйӕ дӕр нӕм махмӕ уӕлӕ Къостайы номыл паддзахадон университетӕй цӕуы ахуыргӕнӕг. Нӕхи ахуыргӕнджытӕ дӕр тынг хорз ахуыр. Махмӕ не скъолайы цыдӕриддӕр мӕнӕ уыцы бӕлвырд наукӕты ахуыргӕнджытӕ, уыдон иууылдӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, фаур хӕссын сӕм ницӕмӕй. вӕййы. Иуылдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ архайынц, кусынц, цӕмӕй нӕ республикӕйы суинаг фӕлтӕртӕ рӕгъы рацӕуой ӕмӕ хорз ахуырдзинад райсой, ууыл архайынц алчидӕр. Ӕмӕ ныртӕккӕ та лицейы цал скъоладзауы ис? Не скъолайы ахуыр кӕны 1267 скъоладзауы. Ӕмӕ фылдӕр фӕкӕнынц или цух ӕййафынц? Цух не фылдӕр, фӕлӕ нын ныр нал и фылдӕргӕнӕн, уымӕн ӕмӕ фыццагӕм къласмӕ куы фӕисынц сывӕллӕттӕ, уӕд уым стыр бӕллӕхтӕ вӕййы, афтӕ йӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ 75 скъоладзауы йеддӕмӕ нал уадзынц исын. Ну, нӕй уыйбӕрц гӕнӕнтӕ нӕй скъолайӕн йӕ фӕзуат дӕр гыццыл у, стӕй кабинеттӕ нӕ фаг кӕнынц. Мӕ уый тыххӕй. Ӕнӕуый та мах скъолайы тынг зӕрдӕрайгӕйӕ ахуыргӕнӕн ис. Ер куыд загътай, лицейы сын бынӕттӕ фаг нӕ кӕны ӕмӕ цы фӕвӕййынц, нӕ уый скъолатӕм ацӕуынц? Нӕ, нӕ ацӕуынц. Кӕй райсынц, уыдон нӕхимӕ фӕахуыр кӕнынц. О, фӕлӕ... Фӕлӕ ер кӕй нӕ райсынц, ӕмӕ кӕй нӕ райсынц, уыдон та цы районы цӕрынц, уым сӕ фарсмӕ цы скъола, уырдӕм цӕуӕд. Ӕнӕуый нӕм тынг бирӕ сывӕллӕттӕ фӕцӕуы. Ныййарджыты афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ се ппӕты дӕр фӕнды, цӕмӕй махмӕ уой, уый. Мах скъоламӕ бацӕуой. Ӕмӕ йе руӕ рауагъдонтӕ та стӕй кӕдӕм ацӕуынц, кӕцы къӕпхӕнтыл схизынц? Нӕ рауагъдонтӕ, уыдон мӕнӕ куыд иннӕ скъоладзаутӕ дӕр афтӕ раттынц экзамен, паддзахадон иумӕйаг экзамен, ацӕуынц Ам дзы фӕстагмӕ йе мӕнӕ дӕсӕммӕ, иуӕндӕсӕм кълас чи баззайы, уыдон ахуыр куы фӕвӕййынц, уӕд уыдонӕй ам стӕмтӕ баззайынц. Иннӕтӕ ацӕуынц Бетъырбухмӕ, Мӕскуымӕ, Воронежмӕ, алы рӕттӕм цӕуынц. Мӕ уым дӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, хуыздӕр вузтӕ кӕй хонынц, уӕлдӕр ахуыр, уыдон уырдӕм бацӕуынц, ӕнтыстджынӕй йӕ каст фӕвӕййынц. Мӕ стыр бузныг, мӕнӕ сессийы куы фӕвӕййы, уӕд куы ссӕуынц, уӕд стыр бузныг, скъоламӕ куы рбацӕуынц, уӕд мӕнӕ афтӕ куыд фӕзӕгъынц, гыцъыл ма бахъӕуа, ахуыргӕнджытӕн сӕ зонгуытыл не рлӕууынц, ахӕм разы сӕ вӕййынц, ома мах цардмӕ бацӕттӕ кодтат. Хорз бындур нын сӕвӕрдтат, зӕгъгӕ. Йӕ иугӕр иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны кой кӕнӕм, куыд ӕй зонын, афтӕ уый дӕр ӕрхӕццӕ кӕны. Куыд цӕттӕ сты уӕ скъоладзаутӕ? Не скъоладзаутӕ тынг зӕй мӕ бон зӕгъын у афтӕ, мӕ цӕттӕ сты. Мах уырны, дыууӕ къласы нӕм ис иуӕндӕсӕмтӕ, уыдонӕй алчидӕр кӕй ратдзӕни уыцы фӕлварӕн ӕмӕ кӕй ацӕудзӕн дарддӕр йӕ равзӕрд фӕндагыл. Ма ма ахӕм фарста ис. Математикӕ парахат кӕнынц лицейы, ӕндӕр наукӕтӕ дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуы парахат кӕнын. Йе рдӕумӕ гӕсгӕ уый тыххӕй дӕр уавӕртӕ аразын хъӕуы ӕмӕ цавӕртӕ? Махӕн уавӕртӕ махӕн не скъоладзаутӕ канд математикӕ нӕ, алы предмет дӕр Махмӕ алы предмет дӕр бӕрзонд къӕпхӕныл ӕвӕрд у. Ахуыргӕнджытӕ уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, домынц алы предмет дӕр, цӕмӕй скъоладзаутӕ зоной. Уымӕн ӕмӕ цард цард у, царды бирӕ фӕзилӕнтӕй ма хъуамӕ сывӕллон алцӕмӕ дӕр цӕттӕ уа. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц уырыссагау всесторонне развитая личность, ахӕм хъуамӕ уа. Махӕн нӕ къухы цас ӕфты, уыйбӕрц Мӕнмӕ гӕсгӕ, хуыздӕр, хуыздӕр кӕнӕнтӕ хуыздӕр кусӕн и, фӕлӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон цы у, йӕ уый йӕ уымӕй архайы, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕнтыстджынӕй каст фӕуой скъола ӕмӕ ацӕуой рӕсугъд фӕндагыл. Эрвинера, зонын ӕй, ды дӕхӕдӕг дӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Цы зӕгъдзынӕ, цавӕр ӕмвӕзадыл ис ирон ӕвзаг, уымӕй уыимӕ ма горӕты цӕрджыты хсӕн? Махмӕ цы скъоладзаутӕ ахуыр кӕныны, дыууӕ къордыл дих кӕнынц ирон ӕвзаг ахуыр кӕнгӕйӕ нӕ. Иутӕ чи не мбары, чи нӕ зоны фаг иронау дзурын, иннӕтӕ та чи зоны иронау дзурын, уыдон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕртӕккӕйы уавӕрты нӕ мӕнӕ бирӕ ныййарджыты нӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ сывӕллон ирон ӕвзаг ахуыр кӕна. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах ууыл дӕр кусӕм, махмӕ цыдӕриддӕр гӕнӕнтӕй иууылдӕр сӕ кӕнӕм. Махмӕ мӕнӕ олимпиадӕйы дӕр нӕм уӕлахиздзаутӕ, республикон олимпиадӕйы дӕр нӕм вӕййы. Нӕ бон цас у, уӕдӕ фӕсурокты куысты мадзӕлттӕ, уыдон дӕр махмӕ алцыдӕр куыд ӕмбӕлы, йӕ уыцы ӕмвӕзадыл нӕм сты. Уӕдӕ уӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр ис, уыдон тыххӕй дӕр ма нын радзурут гыццыл. Ӕнтыстдзинӕдтӕ уый сывӕллӕттӕ иудадзыг дӕр архайынц алыхуызон проектты, уым дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕлахиздзаутӕй рацӕуынц олимпиадӕтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, республикон олимпиадӕтӕ, уым дӕр Уӕрӕсейы олимпиадӕтӕм дӕр ма ацӕуынц. Ма ӕнтыстджынӕй бахъахъхъӕнынц не скъолайы кад, стӕй сӕ зонындзинӕдтӕ. Тынг хорз. Бузныг дын зӕгъдзынӕн, Венера, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ.